The settlement of Iceland began in the 870s, but writing culture was practically unknown in the country until the 12th century. This means, in other words, that for approximately 2.5 centuries, stories, historical knowledge, laws, and genealogy are oral rather than written. Aðalheiður Guðmundsdóttir, professor of medieval Icelandic literature, will inform us about this silent period of Iceland's history. As she points out, there are two main premises behind the sagas. One is the oral story tradition, which is both folksy and spontaneous, and is present in Iceland ever since the settlement. The other is the bookish, learned tradition that necessarily follows the spread of Christianity. Like in most other European countries during medieval times, writing culture and the Christian faith go hand in hand. Við vitum auðvitað með kristni, þegar kristni kemur til landsins, að þá fylgir að sjálfsögðu ritmenning. Það hlýtur bara að gera það, að prestar þurfi að hafa texta á væntanlega bæði latinu og eigin tungumáli. Og hér voru náttúrulega enskir biskupar til að byrja með einhverjir. Og mjög líklegt að þeir hafi ritað niður með eyletri, svo kölluðu heimildir eða einhverja þýðingar. En þegar við erum að líta þessar aldir upp af sagnaritunar, að þá mjög mikilvægt einmitt að setja bara þessa miðlun sagnaefnis í stórt samhengi og líta á það hvernig bókmenntirnar verða til. Þetta tekur langan tíma og í rauninni þá, þegar menn byrja fyrst að skrifa niður á 12. öldinni, að þá sjáum við að það ákveðin forgangsröð í gangi. Menn byrjaði þetta á því að skrifa niður ættatölur og lög og það sem svona bara nauðsynlegt fyrir samfélagið. Og svo að sjálfsögðu þá náttúrulega eru þýðingar og hómiljur og fleira sem að bara beinlíðis eru þjónustu kirkjunar. Og á seinni hluta 12. aldar að þá náttúrulega eru komin þessi klaustur og menningastar sem fer fram þar. Ættatölur eru praktískar vegna þess að menn auðvitað þurfti að geta rakið ætti sínar. En það líka annars konar ættatölur, sem sagt ættatölur konunga, norrænna konunga. Og við sjáum þegar við lítum á elstu ættatölurnar að þetta er mjög brotakennt. Á 12. öldinni samt að þá fara menn að skrifa sögur einstaka konunga og svo, virlega í upphafi 13. aldar að þá fara menn að taka saman svona stærri söfn sem eru þá kannski konungasögur sem taka fyrir fleiri konunga. Og við sjáum hvernig þetta þróast í rauninni allt frá þessum svona stuttubrotum yfir í sögur. Og það sem einmitt mikilvægt að líta á hér er þetta hvernig upplýsingarnir eru fyrst skráðar sem upplýsingar, hvernig þær upplýsingar kalla svo væntanlega á aðeins meiri fróðleik tiltekin mann, konung eða jafnvel í landnámi bara tiltekin höfðingja, kalla á frekari fróðleik sem þá bætt inn og hérna klausan þennan einstakling getur lengst. Og svo ef við höldum áfram að tala landnámi, að þá sjáum við að sumi fræðimenn telja að ákveðnum tímapunkti verði til það sem við getum kallað sögugerð landnámi. Þá þróunin einmitt komin í þennan farveg að upphaflegu upplýsingarnar sem voru mjög svona knappar verða nánast af sögubrotum. En svo einmitt í svona því sem við erum verið að kalla bestu bókmyndirnar okkar, miðaldabókmyndirnar, að það einmitt annar vinkill komin inn. Það að segja þessi svona alþýðlega sagna hefð sem að væntanlega var við líði hér alveg frá upphafi landnáms, að hún kemur inn og litar þessa texta. Þá ég að segja í rauninni að í upphafi bókmenningar, þegar menn fara að rita sögur, að þá náttúrulega verða bókmenntirnar ekki til úr engu, menn læra formið. Þeir læra það væntanlega af þýðingum, latneskum textum og öðrum erlendum bókmenntum. Þannig að þeir eru komnir með ákveði bókmenntaform og þetta bókmenntaform kannski hefur boðið upp á svona tiltölulega þurrar sögur. Þó myndi ég segja að heilagramannasögurnar sem að voru notað til að lesa upp á helgidögum heilagramanna, það eru kannski ekki beinlíðis þurrar, en það eru skrifaðar í svona mjög ákveðnum tilgangi, líka biskupasögurnar og konungasögurnar. En síðan lifði það sem ég kalla alþýðlega sagnahefð í munnmælunum og þegar hún kemur inn í bókmenntaformið sem menn höfðu tilhengar sér,
þá verður til þetta þessar hérna sérstöku miðaldasögur, þessar miðaldabókmenntir okkar sem að hérna blómstra á 13. og 14. öld og greinast í mismunandi greinar, Íslendingasögurnar og fornaldasögurnar og svo koma riddarasögurnar og það reynt að taka inn áhrif annars staðar frá og allt svona einhvern veginn mætist hvað hefur áhrif á annað og þar má gera ráð fyrir að sögurnar hafi gengið í munnmælum eða brot úr þeim en þegar þær verða bókmenntir þá sko þetta ekki það sama munnmælin eru eitt og bókmenntin annað þegar þær verða bókmenntir eða þegar munnmælin verða að bókmenntum að þá eru menn að setja munnmæli inn í ákveðið form og taka það sem þeim hentar því að munnmælasögur eru væntanlega til í mörgum tilbrigðum og við sjáum það til dæmis með fornaldasögurnar sem eru skráðar á Íslandi að margar þeirra eru í grunninn sambærilegar sögnum sem að Sax og Grammatikus notaði þegar hann skráði Danmerkursögu sína á síðar hluta 12. aldar og í kringu 1200. Tilgangur Saxós var allt annar en tilgangur íslensku sagnaritaranna. Hann tekur þau brot eða þau tilbrigði sagnana sem að honum hentar og hérna og færir þau inn í svona ákveðna orðræðu, hann skrifar á latínu og hann að skrifa fyrir mjög svona lærðan viðtökuhóp. Þeir sem að skrifa svo eftir sömu sögnum íslenska sögur að þeir nýta sér önnur tilbrigði sagnana og maður getur séð af mismunandi heimildum að það voru til mismunandi tilbrigði sama sagnaefnis og þeir raða saman sínu efni setja það inn í form bókmenntana og búa til það sem við stundum köllum listaverk og stundum svona formúlubókmenntir. Mm-hmm. Þannig að þetta er svona, þetta er dýnamist ferli alveg frá upphafi. Þetta er ekki bara þannig að heilagramanna sögurnar komið fyrst, svo komið íslendingasögurnar og svo komið fornaldasögurnar. Heldur er þetta svona suðu pottur? Þetta er suðu pottur og það sem er að gerast alla 13. og 14. öld sem er svona þessa stóru aldir fyrir íslenska hvað ég segja, sagnaritun eða bókmyndasköpun, þá er alltaf gerast samtímis. Það eru nokkrar fornaldasögur sem verða til á 13. öldinni. Á 14. öldinni þá fara að verða svona að taka meiri ævintýra hérna mótíf og vera stundum svona svolítið íktari frásagnirnar og samar að gerast með íslendingasögurnar. Þannig að hérna að það sem er svona meira litað af þessari alþýðlegu sagnahefð fer með hérna svona ríkara mæli að rata inn í bókmyndirnar á 14. öld og þá komin ennþá meiri fjarlæg milli þess sem að segja söguna eða skrifar eða semur hana og atburðana sem hann er að lýsa og þá getur hann líka leift sér miklu meira. Það er í rauninni sem getur sagt, býtu, hvernig veist þú hvað var að gerast fyrir 6 öldum síðan eða 7 öldum síðan? Og þess vegna eðlilega breytast bókmyndirnar.